Yaganawe TV. Jewe rero ngomba ndababwire nuko kw'Imana ndababariye twumvikane ibintu vyumvikane. Ndabasigura igituma abagabo benshi akubita abagore babo. Hari abantu rero batazi igituma umugabo akubita umugore. Ariko kandi ndakubwire ni bibi gukubita umugore. N'inka z'ubu ntazikubita. Ni bibi. Mukunda abagabo banyu. Namwe mukunda abagore banyu. Mukunda abagabo banyu. N'abagore mukunda abagabo banyu. Mubaha abagabo banyu. Yagufasha akaboko agutwara mu nzu, inzu yiyubakiye n'amaboko yiwe. None uratanguye none umuhimbiri. Kirazira gutuka umugabo wawe umuhimbiri. Kirazira, kirazira, kirazira kazirizwa kuko umugabo wawe ngo ni imbwa. Imbwa mu mateka y'Abarundi ni igikoko kigayitse. Sinzi neza mbwa zo mu Bufaransa cyangwa zo mu Bubiligi cyangwa zo mu Budage, ariko imbwa yo mu Burundi iragayitse. Kirazira rero kubwira umugabo wawe ngo ni imbwa, ni bibi, ni icyaha kandi kiranwa n'amategeko. Kirazira kubwira umugabo wawe ngo ni umuhimbiri. Umugabo agusumira akwambika uri umuhimbiri, ivyo bihera hehe? Kirazira kikaziririzwa kubwira umugabo wawe ngo mbesiri. Koje ntuzi nico kivuga ico ca mbesiri, wewe wagibwiye. Wasanga ubwiye umugabo wawe ngo uraza ndakwerekashe. Ugaca ubwira umugabo wawe ngo turahwanira muhira. Ni wawe, wewe wubatse. Wewe nawe wubatse. Ugaca ubwira umugabo wawe ngo sha kamwinyoza n'ibiki. Kwimyoza umugabo wawe ntibibaho, ntuzusubire. Reka reko nabwira wewe. Hano wewe ntunyumva. Niba utanyumva nakazi kawe. Mugabo ndazi yuko hari abariko baravyumva. Ushaka kubana rero n'umugabo neza, ushaka kubana n'umugabo muhekeya ashitse, nimba yitwa François, apana kugira ngo we fara n'amafaranga uriko uravuga ni igifaransa ngo fara ngo oya, vuga ati chérie, kandi ukaba neza amaso chérie, ukamera nk'usohora ururimi mugaga urusohore chérie, ngira mwabibonye. Kandi umuswa apara kugumiza hamwe umutwe nk'igiti, ukazona ngo chérie ngo hano nibiki, urwaye igikano chérie bita, ugakoza ko akaboko gutya, ça va, tu vas bien. Gacihindukira rero gaca umwereka inyuma. Shu mwatashe mutevye, mwarushe mono, akazi kakubanye kenshi yo kazi sheri nuko nyene sha nukwemera ugakora nyene ugateseka nubwire gute ngo turonke ration y'abana, turonke nico dufungura. Yego vraiment none ngire gute sheri, rega ibintu abagabo bashoboye twe tutashoboye twebwe abadamu. Mu barovyi hari umugore urabona aja kuroba ntibikunda kubera n'ubuzi bwanyu n'ibindi bindi vyinshi. Sure. Karibu, karibu, karibu. Sheri, ubanza gufungura cyangwa utangura koga? Shushu, nukuri wari watevye, sinzi ibintu warimwo, nari namwe kuyumvira sheri, ndagutelefone yego, uciye uza, uciye uza, Shushu bokeje akanyama. Nikurya, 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 nikurya. N'akarobe. Hariho n'akarobeshu. Hariho n'akarobe n'agatunguru ku magi. Oignon blanc kwa manyo rouge, kwa magi, vitunguu, kila kitu. Shushu, karibu. Icyo gihe rero ukabona ataje ngo akugwe mu nda, umenya yuko swat bamuroze canke naho hari dayimoni yamufashe mutwaye amasengesho n'ahandi ngo caha ngo guswenere ngo sakira ngo urazi ukuntu nahiye ndiko ndabiteka ngo wamugesera ngo jewe ngurira ngo inyamu nyamu ngo abandi nabo ugaca ngo nikeke ngo Berize ngo ntigwa aragandagura amaragu ngo n'amajari ngo jewe nanjye nkumpaye bunyamunyamu ngo wamugesera we wamuhimbiriwe uca ukubitwa uzumva ikofe rya mbere ngo tayi ariko nyagukubita ikofe naho ukaragutera ikofe rya mbere uca uranda mukubwiza ati ati turakunda akabizo gashigikiwe gashishiriye cawe cakwibarutse hamwe nayaga nawe TV ubwenge niwo mutima ubwenge niwo mutima.